Pada dasarnya, ilmu santau adalah ilmu yang mempelajari bagaimana memasukkan benda atau sesuatu ke tubuh orang lain dengan tujuan menyakiti. Mungkin ia sebatang paku atau seekor binatang berbisa yang dikirim secara gaib untuk dimasukkan ke tubuh seseorang dengan tujuan menyakiti orang tersebut. Seperti ilmu-ilmu lain yang ada di dunia, santau boleh jadi merupakan ilmu putih atau ilmu hitam, bergantung dari penggunaan ilmu ini, apakah untuk kebaikan atau untuk kejahatan. Tetapi dalam aplikasinya, ilmu putih ini dipadukan dengan ilmu-ilmu lain sehingga dapat dikatakan diselewengkan atau dihitamkan oleh pelakunya. Misalnya yang aslinya digunakan untuk menidurkan bayi yang sering menangis agar terlelap. Tetapi kalau oleh seseorang pencuri, ilmu ini diselewengkan untuk menidurkan mangsanya. Ilmu untuk meluluhkan hati orang yang keras atau degil, tetapi diselewengkan fungsinya untuk membuat orang lain terlena dengan pujuk rayunya. Kes yang terakhir ini dikenali secara umum dengan istilah pukau atau gendam. Walaupun proses santau yang gaib ini sulit dimengertikan secara ilmu pengetahuan, tetapi secara logiknya santau dapat dimengertikan sebagai proses dermaterialisasi. Pada waktu santau akan dikirimkan, benda-benda seperti paku, jarum, kaca ataupun binatang berbisa ini diubah dari nyata menjadi energi atau tenaga. Kemudian dalam bentuk energi atau tenaga, benda ini dikirim menuju sasaran. Setelah tepat mengenai sasaran, energi ini diubah kembali menjadi nyata, sehinggakan sebarang benda yang dikirim itu, misalnya kaca atau binatang berbisa, akan masuk ke tubuh seseorang yang merupakan sasaran santau. Selanjutnya, secara automatik, benda-benda yang tadi dimasukkan melalui santau ini akan menimbulkan kesakitan pada tubuh orang yang disantau. Selanjutnya, saya akan membahaskan ilmu santau ini lebih ke arah santau sebagai ilmu hitam. Berdasarkan pengetahuan dan pengalaman saya, ada dua jenis kekuatan yang dijadikan sumber untuk mengaktifkan santau. Pertama adalah santau yang dalam prosesnya memanfaatkan kekuatan makhluk gaib seperti jin, syaitan dan makhluk gaib lainnya. Dalam pelaksanaannya, pelaku santau akan bekerjasama dengan makhluk gaib sebagai media pengiriman santau. Untuk mengajak si makhluk gaib untuk dijadikan penghantar atau kurier ini, tentu saja pelaku santau harus memberikan imbalan atau ganjaran atau upah sesuai yang diminta oleh si penghantar. Ganjaran boleh jadi berupa sesaji khusus yang diperuntukkan untuk makhluk gaib sebagai makanan untuknya. Ganjaran juga mungkin dalam bentuk lain sesuai dengan pemuafakatan makhluk gaib dengan pelaku santau. Setelah ganjaran yang dijanjikan disepakati, maka si penghantar pun akan melakukan tugasnya membawa santau menuju sasaran. Ada kes di mana sesaji atau ganjaran yang disepakati tidak dilaksanakan oleh pelaku santau, maka si penghantar tadi akan meminta tumbal atau imbalan dari diri pelaku santau itu sendiri, sama ada dirinya sendiri atau keluarganya. Ialah merupakan risiko yang akan dihadapi oleh pelaku santau walaupun ia terlupa atau terlalai, tetapi padah yang buruk akan diterimanya. Kedua adalah santau yang bersumber dari kekuatan batin. Santau dengan metod ini memerlukan kekuatan batin yang biasanya diperolehi dari amalan spiritual. Pada saat penggunaannya, santau dengan kekuatan batin, biasanya kekuatannya itu dibantu dengan kekuatan visualisasi atau pembayangan yang kuat dari pelaku. Misalnya santau dengan menggunakan media sembilu. Ketika hendak digunakan terlebih dahulu, dibacakan mentera-mentera atau jampi-jampi tertentu. Setelah itu, pelaku santau memusatkan konsentrasinya, visualisasi dan berniat memasukkan sembilu ke dalam tubuh mangsanya. Konon, dengan cara demikian, seseorang yang dituju akan bermuntahkan darah
sakit dalam perut dan sebagainya berdasarkan visualisasi yang dilakukan oleh penyantau. Kaedah ini merupakan gabungan antara kekuatan visualisasi, imajinasi dan juga jampi mentera. Walau bagaimanapun, kedua-dua kaedah berkenaan mempunyai hubung kait dengan urusan syaitan dan jin. Sebab itu, kalau anda seorang yang kuat berpegang kepada amalan Islam, menjaga syariat, sering membaca Al-Quran, berwirid, bersolat sunat di samping menjaga solat yang wajib, berbuat baik sesama manusia dan sebagainya, maka anda tidak akan dapat disentuh oleh angkara santau. Bersama ini saya perturunkan amalan untuk mengelakkan diri dari gangguan jin, syaitan dan juga sihir sama ada sewaktu anda sedar atau tidak. Setiap selepas solat subuh dan asar bacalah surah Al-Ikhlas sebanyak 11 kali dengan bermohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar dikuatkan tauhid. Surah Al-Falaq 11 kali dengan bermohon agar Allah melindungi dari kejahatan syaitan dan surah An-Nas 11 kali dengan bermohon kepada Allah agar melindungi dari kejahatan manusia. Santau guna-guna tuju adalah cara halus yang digunakan oleh seseorang untuk mencelakakan orang yang dibenci, dengki dan menguji ilmu. Cara halus ini kebiasaannya ada hubung kait dengan jin yang jahat. Menurut pengasas Pusat Rawatan Qalbun Salim, Profesor Dr. Haji Syahrin Abdul Rahman berkata, santau biasanya menggunakan unsur alam sebagai perantaran seperti angin, air, tanah dan api. Kerana kemajuan teknologi dewasa ini, foto seseorang, benda yang pernah dipakai, data diri bahkan melalui teknologi terkini seperti SMS, email dan MMS akan digunakan untuk mencelakakan seseorang. Sudah ramai mangsa yang jatuh akibat dari perbuatan jahat ini. Orang yang terkena santau, guna-guna tuju ada sesetengahnya menderita seumur hidup, menjadi cacat zahir maupun jiwa, bahkan ramai yang mati akibat dari perbuatan terkutuk ini. Masalah yang menimbulkan kebencian kadang-kalanya bukan besar sangat, cuma kecil bahkan tidak dikirakan masalah. Tetapi oleh kerana diri sudah dikuasai iblis dan syaitan, maka musuhnya tidak takut dan ragu-ragu untuk menyantau mangsa. Cara menyantau banyak dilakukan seseorang dengan meminta bantuan pakar ilmu hitam, mendatangi kubur-kubur yang dikuasai syaitan atau melakukan sendiri. Yang pentingnya, mangsa akan terima padanya secara gaib, ujar Profesor Dr. Haji Syahrin. Jadi, bagaimanakah caranya untuk menghindar atau mengelak dari terkena perbuatan terkutuk ini? Pada kebiasaannya, orang yang menerima serangan santau akan mendapat firasat yang tidak baik seperti mimpi buruk atau gerak rasa yang mengisyaratkan bahawa sesuatu perkara buruk akan menimpanya, tegas Profesor Dr. Haji Syahrin. Kalau sudah mendapat firasat tersebut, apakah yang harus dilakukan? Adakah harus berserah begitu sahaja? Sebagai manusia yang diberi akal fikiran, tidaklah baik dengan hanya berserah sahaja apabila mengetahui perbuatan jahat akan menimpanya. Jalan yang baik adalah mempersiapkan diri untuk mempertahankan dari serangan tersebut. Salah satu cara untuk mengesan santau mengikut kaedah yang disarankan oleh Profesor Dr. Haji Syahrin adalah seperti berikut dengan menyediakan telur ayam kampung 1 biji, sebuah baldi, bunga 7 jenis, kain putih 1 meter dan kayu sepanjang 1 meter. Langkah pertama yang harus dilakukan ialah dengan mengisikan baldi dengan air lalu masukkan bunga 7 jenis dan telur ke dalamnya. Kedua, bukalah 3 atau 4 keping atap sebelah kiri bahagian belakang. Lalu letakkan baldi yang mengandungi bunga dan telur di bawah atap yang terbuka itu. Letakkan baldi di atas kerusi atau meja. Yang pentingnya biarlah tinggi. Kain putih digunakan sebagai alas baldi. Ketiga, mohonlah kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar diberi petunjuk yang benar. Tinggalkan baldi di situ selama 7 hari 7 malam. Setelah 7 hari 7 malam, ambillah baldi tersebut dan bawalah keluar rumah dan diletakkan atas tanah. Ambillah kayu sepanjang 1 meter yang telah anda persiapkan, lalu pukullah telur yang berada di dalam baldi itu. Apabila telur yang anda pukul itu masih berupa telur yang terdiri dari putih dan kuning, itu petanda anda tidak terkena santau atau sakit biasa sahaja tanpa ada pengaruh gaib. Tetapi apabila telur yang anda pukul itu mengeluarkan darah atau apa-apa kotoran, maka berarti
anda memang terkena serangan ilmu hitam atau santau yang membahayakan keselamatan anda. Hal yang perlu diperhatikan, jangan memecahkan telur dengan tangan kerana dibimbangi ilmu gaib yang ada pada telur itu akan meresap masuk ke badan anda. Lebih baik tanam baldi bersama bunga dan telur itu. Biarlah bumi yang akan menetralkan pengaruh jahat santau itu, ujar Profesor Dr. Haji Syahrin. Cara mudah ini mungkin ada manfaatnya bagi anda untuk anda menambahkan pengetahuan anda tentang wacana dunia gaib. Pastinya, cara ini boleh digunakan untuk menghindari syak wasangka terhadap orang lain. Penawar santau, bahan-bahan 500 gram rebung buluh, kapur sirih, segenggam garam, kunyit hidup 2 jari, 8 gelas air kelapa muda, 1 gelas santan segera, 2 gelas air perahan labu air dan madu asli. Cara membuatnya, rebung dihaluskan dan direndam dalam air kapur sirih yang dicampur garam. Rendam selama 1 hari 1 malam. Rebung yang direndam dicuci dan direbus bersama 8 gelas air kelapa muda, 1 gelas santan segera, 2 gelas air labu dan kunyit. Rebus hingga tinggal 3/4 atau rebusan disimpan di dalam peti sejuk, rabung dibuang. Cara menggunakannya, bagi lelaki yang ada gangguan seksual akibat disantau, masukkan 1 biji kuning telur ayam kampung dalam setengah cawan air penawar santau dan dimaniskan dengan 2 sudu madu. Minum 2 kali sehari.